Dyma i chi stori dda. Mewn tre dywyll ddi, mae yna stryd dywyll ddi. Yn y stryd dywyll ddi, mae yna di tywyll ddi. Yn y tŷ tywyll ddi, mae grisiau dywyll ddi. Nawr y grisiau dywyll ddi, mae seler dywyll ddi. Ac yn y seler dywyll ddi, mae sgerbydau'n byw. Mae yna sgerbwn mawr, a sgerbwn bychan, a'r cu sgerbwn. Wwff! Mewn tre wen-wen, mewn parc gwyn-gwyn, mae sgerbwd mawr a sgerbwd bychan yn gwneud un era gwyn-gwyn. Rwy'n ni wedi wneud un era mawr, ond ble mae e? Wedi mynd. Gormod o wyn. Beth am roi sgarth lliwgar arno fe? Beth am sgarth y cu de? Syniad da. Ble mae'r cu? Cu, gawn ni fenthyg dy sgarth di am funud fach. Wwff, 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 wwff. Cu, dwl. Paid cwrso'r gath. Wwff. O leia, mae gyda di'n eira sgarff nawr. O rywbeth? O, sa mae'n sefyll mas yn erbyn yr eira gwyn fyd. Wwff, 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 wwff! Dere'n ôl, gi. Dacw, gi! Ble mae'r gath? Dacw, hi! Ble mae'r cu? Dacw fe! O, wyt ti'n gyd, ôl. Paid â chwrso'r gath. Mae syniad gyda fi. Dilyn fi. Helo, bychan. Helo, mawr. Helo, Mr. Penglog. Dyn ni moyn tenyn i'r cu. Oedd e'n mynd cwrso'r gath. O, dyna chi gyd, dwl. Roedd hwn stop ar y ddwli ni. Diolch, Mr. Penglog. Alla chi ddim cwrso'r gath awr at i ni de. Wff. Dda bod tenyn dyn ni. Mas o'r ffordd yn gloi! O, mi'n flin o'n i chi'n iawn, de? Fi'n credu ni. Mae'n flin ofnadw da fi ymrydig mewn i chi ffynna. Hoffech chi fynd ar y sled? Wel, ie. Yeah. Please. Wff. I chi'n barod? Ydyn. Dyma hwyl! Mawr! Ble mae mawr? Mawr! Dyna ti. Mae'n dda bod ti'n dal i wisgo'r sgarff na. Ble mae ci? Does dim sgarff amdano fe? O, na. Siwr allwn i ddod o hyd i gi gwyn yn yr holl eira gwyn ma. Ci! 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 Miaw! Cyth! Helpa ni ffindo ci! Miaw! Wwff, wwff, wwff! Ci! Ar noson wen-wen, yn yr eira gwyn-gwyn, mae sgerbwd mawr a sgerbwd bychan a'r cu sgerbwd gwyn-gwyn yn cwrso cath i siathre i'r tŷ tywyll di. Ac i'r seler tywyll di. Ci! Ti di cwrso'r gath? Wwff! Ti'n gyd oeth. Ti'n gyd da. Diolch, gath. Ble bynnag wyt ti?